өңірлік тоқтау алыш бойынша, мамандық бойынша ешқандай үш тараптыдағы, екі тараптыдағы сөйлесу болған емес. Болған емес. Мен бабановты, өмірбек бабановты министр КТРК-да дебаттар алған. Осында көргенмін, осында жолыққанбыз, осыдан кейін мен көрелектім бабановты. Анан экисминен өкөн медеп сүйлөштү, кандай сүйлөштү, эмне макулдаштар болду? Андан менде маалымат жок. Аны билбейм дагы. Бирок мен азыр ушул учурдан пайдаланып айтып коеюн, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Мен болочок президент болуп, ошо шайлоо жүрүп атканга, шайлоо кетип атканда келечек боюнча эч кандай сүйлөшүүлөр, макулдаштар болгон эмес.